Nyob zoo sawv daws na, ntawm no kuv yog Xaiv Tham. Hmo no kuv yuav los tham txog kuv txoj kev kuv mus tham poj mev na, los mus deev poj mev na. Ua ntej no yog lus ceeb toom na, ua ntej kuv yuav piav kuv sab sij huam no na. Ceeb toom qhov tias cov lus no yeej hais ncaj yog lus aub lus dev xwb na, lus poj pawv xwb. Yog koj tsis nyiam mloog cov lus sib daj sib deev no ces tsob mloog na, es koj tawm koj saib qhov video no, tsob mloog qhov no. Yog koj tsis tau muaj 18 xyoo koj tau mloog thiab na. Sawv daws, kuv ceeb toom nej ib pliag na ho tsis ceeb toom ces ho iab los qaub lub teg pob ntseg los xeev nej siab ces nej ho muab report thiab na. Kuv muaj ib daim kuv tsis ceeb toom nej twb muab kuv report lawv twb muab tua lawm. Ces kuv ceeb toom ua ntej os. Ces tam ntej no kuv piav nej na, tau kuv kev mus ua pom mev seb zoo cas na. Thaum no kuv tab tom yuav cauv hoob 12 na los yog cauv diploma no na, xyoo grade 12 lawm, Meskas tias senior na, hoob 12 lawm na. Ces hnub ntawd na, peb Hmoob kawm ntawv ces hnub ntawd yog lawv tias senior walkout day no na, los yog hnub es sawv daws yog me nyuam yog hoob 12 ces lawv tawm laib no na. Tab sis yeej muaj me nyuam Hmoob nrog kuv mus thiab tab sis cov me nyuam Hmoob ces ib co muaj tsheb thiab ib co lawv niam lawv tus tuaj tos lawv mus tsev na, ho kuv ces kuv tsis muaj tsheb ces tsis muaj leej twg thauj kuv mus tsev ces kuv taug kev li 3 nplaus mus ntawm ib lub park na. Yog kuv nyob pem ces ib pliag tus poj mev no los, peb yeej kawm ntawv ua ke, peb yeej paub, peb yeej muaj phooj ywg ua ke los. Ces peb los ces nws los ces nws nug kuv tias ua cas kuv nyob ntawd, kuv tias qhov kuv tsis muaj tsheb mus tsev ces kuv laib tos kom tag caij tsev kawm ntawv lawm, es tag caij rov qab nce npas mus tsev no ces nws hais kuv tias kom kuv nrog nws mus pem nws tsev ib pliag kuv mam los tos npas ntawm school dua no ces tsev kawm ntawv dua no ces kuv nrog nws mus pem nws tsev na. Tus poj mev no nws tsis nyob deb, nws nyob li 10 tawm nplaus kev xwb na, yog taug kev ces peb qhov taw ces twb yog ua li xya yim nas this xwb ces txog lawm. Ces nrog tus poj mev phooj ywg no mus na, ces wb mus mus ces txog nws tsev ces tsis muaj leej twg nyob tsev ces wb mus saum nws txaj, ces wb mus saum nws txaj ces nws tus hoob ces muaj TV na, ces wb mus saib TV ces muab cable tib si ces kuv pw saum nws txaj ces nws los pw hauv kuv xub ntiag, ces wb ob leeg pw ntawd saib TV na. Tus poj mev no mas kuv hais nej, nws tsis loj loj siab siab na, tus poj mev no nws me me li peb cov hluas nkauj Hmoob xwb, tiam sis puas muaj 5 feet xwb na. Tab sis nws ob txhais caj npab mas tuab tuab plaub tag zog, nws kuj tsis cov dub tawv thiab, nqaij dawb tsawv, zoo nkauj tsawv no na, yeej ntxim nyiam tsawv tsawv no, hais lus yeej raug siab kawg thiab os. Ces wb saib saib TV ib pliag ces nws muab kuv txhais tes xyeeb los ces nws muab kuv txhais tes ntsawm hauv nws lub tshom, kov nws mis ces kuv mus ces kuv paub kiag tias nws muab mis rau kuv kov ntawd kuv paub kiag tias ub, pog no khaus no lauj no ces kuv paub tias nws khaus na ces kuv tob txwm zuaj kiag nws lub mis kom sib zog ces nws qw tib suab ces nws los ces nws tias koj tsis ntshai na, peb kuv qhia kuv niam kuv txiv tias koj muab kuv mos na. Ces kuv tias kuv tsis ntshai, tab sis nws hais lus Meskas xwb ces kuv tias kuv tsis ntshai, 2018 xyoo yam lawm. Ces nws luag, ces kuv kov nws mis ib pliag ces nws hais kuv tias koj puas xav tau mas, nws hais rau kuv ces kuv tias xav tau dab tsi, nws tias koj yeej paub lawm no ces kuv tias koj ne, nws tias yog tsis xav tau ces yeej tsis coj koj los tsev, nws hais ntawd rau kuv na. Ces kuv thiaj cev tes mus plhws nws lub paum na. Hais rau nej na, mev mas paum mas xyov cas tuaj plaub tiag tiag na, lub pawb mus rau lub paum los rau ntawm qhov quav tuaj plaub tag nrho tuaj plaub cog dab tsi xwb na. Mev na, hluas nkauj mev mas tuaj plaub tas ib sim neej na, ob txhais caj npab tuaj plaub, lub paum los tuaj plaub, lub pawg los tuaj plaub, qhov quav los tuaj plaub na poj mev no. Ces kuv muab pog kov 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 lig lig tas ces kuv muab pog les ces kuv kwv ob pog mus npuav kuv qau no, ob pog tsis kav na, ob pog tsis xav ua ntawd, vim qhov thaum ntawd ob pog tseem coj braces los peb Hmoob hais mas ob pog zawm zawm ob pog yawg khaub niag na, teb chaws Amelikas no mas yawg khaub niag tsis zoo nkauj ces lawv muab luag laus zawm kom zoo nkauj dua na. Ces nws tsis kam, ces poj me no kuv thiaj muab nws ua na. Ua mas zoo nyob kawg thiab os, niag me me ais thiab mas. Ua mas muab nrhab ceg mas cov rua ncig puab qaib xwb mas. Haib tag tas, wb sib ua, sib ua, sib ua, sib ua. Kuv twb ua kuv twb los tag los nws tseem rov qab ua rau tim ob thiaj rov qab ua. Ces nws thiaj hais rau kuv tias kuv puas xav ua nws lub qhov quav, vim qhov tias nws nyiam heev no ces kuv tias puas yog, nws tias yog no ces nws khoov kiag ces suav txaj ces nws khoov kiag li aub ces kuv tuaj loo saud ces kuv muab kiag kuv yav khoom tsawv kiag hauv nws lub chaw tawm rooj no na. Poj me mas kuv hais koj, chaw tawm rooj los yeej tuaj plaub li tuaj plaub xwb na, tuaj cuag lub paum xwb. Ces kuv thiaj tso hauv ces kuv thiaj xoom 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 mas hab pog mas qw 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 na. Hab pog qw tas qw tuaj qw tas qw tuaj mas kuv ua hab pog, kuv los kiag tag nrho rau hauv hab pog chaw tawm rooj, kuv pw kiag. Hab pog thiaj hais rau kuv, hab pog tsis pub kuv pw, hab pog kom wb mus nrab dej. Wb mus txog nram nrab dej, hab pog rov qab khoov kiag rau kuv ua rau kuv, kuv rov qab cuab nkaus rau kuv rov qab ua nws na. Ces rov qab ua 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 hab pog ces ib sij ua nrab dej txaus lawm ces ob leeg nrab dej tas ces nqhis neb na, ua chaw tawm rooj xyov cas tsis pub luag tej kuv ua na. Yus xav tias yus ua yuav tawm quav no yus ua tsis tawm quav thiab kuv nyoog thiab, yog nws muaj nws dab tsi thiab. Poj me ntawd ces tuaj plaub xwb tiag. Ob txhais cev npab tuaj plaub, qhov tsos tuaj plaub, pawg mus rau pom lub qhov quav tuaj plaub tas li na. Poj me mas tuaj plaub tshaj plaws. Tshuav kiag xub ntiag thiaj tsis tuaj plaub xwb na poj me no. Yog poj me kuv hais neb na, poj me mas dub kawg thiab os. Yog poj me mas Meskas lo lus lawv freaky kiag na. Ces poj me wb sib ua ntawd tag ces wb los, kuv rov qab taug kev los pem school lawm, caij npas mus tsev lawm. Ces peb hla ntawd tag ces tus poj me no xyov nws khiav lub twg los cas khiav qab mus me teb los yog khiav tas las kuv tsis ntsib tus poj me no li na. Ces xav ntsib kawg, xav xav nrog nws sib do ib zaug ntxiv seb puas lom zem nco thaum yus, nws khoov kiag thab rau yus, yus tso ntua rau es xoom tsuag xoom tsuag tsuag, qw tsheej zag, hais tiag tiag. Es kuv qhov dab neeg ua pom me tuaj plaub ces los tag no xwb. Los mog kuv mam tham txog ib tug hluas nkauj siab dawb na. Es tom qab no tsis muaj leej twg yuav na, kuv li, los mog kuv mam li piav nej mloog na. Li ntawd xwb na.